Salah satunya dia ini sebagai obat herbal yang dapat mengatasi batuk. Nah, hai semua, balik lagi bareng aku. Hari ini aku akan cobain minuman herbal yang banyak manfaatnya. Tapi sebelum aku mulai videonya, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel aku. Hari ini aku mau buat minuman dari jeruk kimkit. Nah, kalian udah pernah lihat belum jeruk kimkit itu kayak gimana? Jeruk kimkit itu biasanya dipakai untuk tanaman bonsai. Lalu jeruknya bulat-bulat kecil, warnanya merah. Nanti kalau ada fotonya bisa ditaruh di sini, dimana tumbuhan jeruk kimkit itu. Nah, jeruk kimkit ini manfaatnya luar biasa. Sekarang kita akan lihat proses pembuatannya. Pertama-tama kita siapin jeruk kimkit dan madu. Ini sekitar 7-8 biji. Nah, jeruknya ini udah dicuci bersih, lalu dimasukkan ke dalam gelas. Ini jeruknya dipenyet-penyet ya teman-teman, kayak biar dia air dan kulitnya tuh pecah gitulah. Kemudian dimasukkan 1 sendok makan si madu, lalu kita masukin air hangat dan siap dikonsumsi. Ini dia minumannya jeruk kimkit. Ini aku buat kira-kira tadi airnya segini aja ya guys, jangan banyak-banyak. Ini diminum pada saat anget-anget kayak gini untuk meredakan batuk gitu ya guys. Rasanya tuh jeruk kimkit ini punya aroma yang beda ya menurut aku dengan jeruk-jeruk lainnya. Terus rasanya asam-asam pahit gitu deh jeruknya. Terus ini kebantu manis dari madunya. Terus dia ini punya manfaat yang banyak buat tubuh kita. Salah satunya dia ini sebagai obat herbal yang dapat mengatasi batuk. Nah, salah satu cara mengolahnya untuk mengatasi batuk. Kemudian dia ini punya sifat menenangkan pikiran gitu deh. Jadi kalau lagi stres, mumet banget, minum minuman yang terbuat dari jeruk kimkit ini bisa membuat lebih rileks. Lalu bersifat anti jamur untuk mengatasi penyakit kulit. Nah, itu biasanya bisa dibalur-balurin di kulit gitu. Lalu sebagai antiseptik pada luka, jadi bisa diolesin di bagian yang luka atau di sekitar yang luka. Dia bisa menurunkan kadar gula darah kita. Ini baik untuk penderita diabetes. Kemudian mengobati nyeri pada saat sakit perut. Lalu dia ini juga dapat mengatasi masalah pencernaan seperti diare. Yang terakhir itu dia bisa menjaga dan merawat kuku kita gitu. Jadi kayak kuku lentur gitu, dia bisa memberikan kekuatan yang lebih pada kuku kita gitu kalau rajin mengkonsumsi dan dioles-olesin gitu gengs. Ini dia manfaat dari si jeruk kimkit. Dia ini kecil-kecil tapi manfaatnya luar biasa ya teman-teman. Kalian wajib coba di rumah, dan manfaat yang aku rasain sendiri, dia ini baik banget buat saat batuk nih ya. Apalagi aku yang sakit tenggorokan apalagi serak, biasanya aku konsumsi si jeruk kimkit. Jeruk ini bisa dimakan langsung juga, tapi rasanya ya agak kurang enak. Tapi itulah obat. Oke, sekian videonya. Makasih udah nonton. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel aku. Sampai bertemu di video selanjutnya. Bye!